Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче Христос тӗнне ӗненекенсем Иисус шыва кӗнине палӑртаҫҫӗ, вакка чӑмса тасалаҫҫӗ. Кӑшарние мӗнлерех хатӗрленнине Шупашкар хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кӗҫех Кӑшарни ҫитет. Шупашкарта ҫак уява хатӗрленме тытӑннӑ ӗнтӗ. Пурӗ 4 ҫӗрте вак касӗҫ. Тӗп вак Атӑлта арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче пулӗ. Тарӑнӑшӗ 1 метр та 30 сантиметр. Ытти ҫулсенчи пекех халӑха меллӗ пултӑр тесе хывӑнса тӑхӑнмалли кабинӑсем, ӑшӑ тытакан палаткӑсем лартӗҫ. Суту-илӳ речӗсем ӗҫлӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем вырӑнта пулӗҫ. Унсӑр пуҫне кӑрлачӑн 18-мӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшӗччен талӑкӗпех йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем дежурствӑра тӑрӗҫ. 7-мӗш тата 22-мӗш автобуссем ҫурҫӗр иртни 2 сехетчен ҫӳрӗҫ. Кӑрлачӑн 18-мӗшӗнче 12 сехет иртсен ваксине сӑваплӗҫ. Ҫавӑн пекех хулара тата тепӗр 3 ҫӗрте вак касмалла. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чӗн тӗнӗшӗн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсене асӑнса лартнӑ чиркӳ ҫумӗнче тата Дубки коттедж поселокӗ тӗлӗнче. Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫал вакӑ касмаҫҫӗ Атӑл ҫинче. Мӗншӗн тесессӗн пӑр питӗ ҫирӗп мар. Нумай ҫын тухмашкӑн пӑр ҫине хӑрушлӑ питӗ. Хӑтлӑ та ятарлӑ купеле кӗменни инкеке ҫаврӑнма пултарӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара республикӑра Кӑшарнире шыва кӗмелли 116 ятарлӑ вырӑн ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.